Ua yus, ces quav lawm. Ok, zoo sab heev tuaj pum nej suav dlawg. Nce txug saum no lawm tsis pom qab hais ib lus twg rau nej suav dlawg na. Tab sis mas yuav muaj tau ib lub nyuam chaw peb sib ntsib nuav tsis tau txhais tau tas yog ua ib lub muaj luj luj puas yog ib lub chaw es hu peb tuaj sib ntsib nuav nws yeej tsis yooj yim kag li. Qhov yuav qha tau rau mej hais tas yog vim li cas ho muaj qhov nuav. Yuav muaj txug qhov nuav nws yog muaj ntau ntau yam. Lawv xws li has tas es thaum ub leej twg ho los nyob hauv lub zos Xus Les no ua ntej ho yuav nrov ua luaj li, peb yuav caum mus nyob coob ua luaj. Mej twv tau yog leej twg? Cov pheb ej los nyob lub zos Xus Les no ua ntej tsheej plaws mej twv yog leej twg? Yog Hmoob Mes Kas xwb, yog kuv. Mej twv li ko mas mej tsuas has peb cov nyuaj txhob txhob pob xwb. Cov thaum ub los nyob rau lub zos Xus Les no ua ntej tsheej plaws yog muaj Nom Khwb Thoj, muaj Ntsuab Yias Lis, muaj Tsav Yaj Lis, hab muaj Xyooj Pov Vaj. Cov no yog cov xub xub lug txwm lub Xus Les no ces xyov puab li cas ces puab rau tshuaj ntxhw rau lub zos Xus Les no ces peb cia li caum lug nyob es txhad li coob npaum. Qhov nuav yog qhov hauv paus ntawm lub zos Xus Les, tas lub zos Xus Les no muaj zoo nkaus li cas tuaj, ces peb txhad li los nyob coob, ces peb nyob coob npaum li hov los peb tawm mus los peb txhad tshua tshua lub zos Xus Les no. Qhov nuav yog lub kuab ntawm lub zos Xus Les na. Ces kuv tsis muaj dlaab quas tsi yuav lug has rau peb suav dlawg tab sis mas lub hmo kws peb tub ua tau li nuav nws siv sij hawm ntev coj lug sib hu. Peb tub pib tham ob xyoos dhau lug has tas sib ncu dlog yuav cas kom sib ntsib tau. Ces tham mos tham lug tham mos tham lug es sib hu suav ua dlawg, paaj suav ua dlawg. Peb tub npaj tau ob xyoos mus txhad npaj tau mo nuav, npaj tau mo nuav txhad li tuaj tau coob npaum li nuav. Nyob zoo na, no yog lawv ib lub koom txoos ntawm lawv cov Hmoob Xus Les na. Yog ho ntawd yuav kom muaj tau li nuav, tsis yog nyob nyob peb tuaj cia li yuav muaj zaub mov quas lus li nuav rau peb noj. No yog nyob Fab Kis teb na. Nyob nyob cia li tuaj li yuav cia li tuaj zaum qhov zoo li nuav yeej tsis tau. Ces yog vim li ntawd kuv txhad li xaav ua tsaug rau ob peb tug kws sib sib zug es muaj mo nuav lug sib ntsib. Ob peb tug ntawd yog Xaiv Nplooj ob tug ob nam txiv, Xaiv Nplooj muaj ib tug lawm, Xaiv Nplooj, Xaiv Nplooj nyob ntawm no na, hab Xaiv Nplooj Puj, ob tug, ob tug yog ob tug has tas ib tag hmo los ces kuv has tas dlaab tsi lawm, ob tug yog ob tug sib zug tshaj plaws. Dlog ntawd yog ob tug nyob dleb npaum li hov, ob tug cia li yuav has li hov xwb, mov yuav sav xav tas yeej tsis tau li hov. Vim has tas peb muaj ob peb tug nyob rau hauv nuav kws lug paab cuam tus dlaab mov noj, kws tus siv zug tshaj plaws yog